Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ te luˬ leh, yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te maˍ piˇ taˍ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui leunˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ maˇ teh ve chaw lehˬ, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ leunˇ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo vuiˇ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shiˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo